Dimasa National Liberation Army Okchum Prana Songatumta Monsamalong Klamalong Nang Suntangdo KSA Dolamara Branch Tumpen Pater Piponsi First Dwar Baguri Yurton Cliff Amay Padapon Note Nengkan Trokse Kebrapti Arta Ki Onga Sarpi Nengkan Hiniso Se Keso Ke Pangji Penado Kirap Kachohan Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lem Salong Nengkan Esepen EGM Amay Kangipon Weskar Bianglong Kreda Bhartia Tumpen Hirangkia Mai Kefapon Pini Beta Than Bamili Tharerup Sing Tobi Non Beer Tampen Arjupundana Dimasa National Liberation Army T-Hekpen DNLA Resim Kang Tangkyo Asong Lapen Sorkarambong Monsam Along Klam Along Kedorap Japan Kengkam Tijor Pantanglo Kedam Tang Surihini Rakreser Kep Anengkan Jang Miachik Lonify Krep Ho Arni Dimasa National Liberation Army T-Hekpen DNLA Okchum Pranasong Amahang Patek Pondo DNLA Okchum Pranasong Atumpen Sorkarambong Monsamalong Klamalong Kaching Kikachet Hanjiapan Hongnang Bartanglo Monsam Klamalong DNLA Asong Atum Hongnang Ke Barke Misendo Pose Radatumpen Nengje Pondenti Inglong Alongri Hinia District Arlo Along Kisungdo Bangso Kisung Sitame Nonke Chunponpo Lapen Sorkarpen Kaching Kikaching Waijiapan DNLA Asong Atum Monsam Klamalong Hongnang Ke Barke Meolo Pusi Assam Education Minister Renuch Pegupen Ferangkia Tomathengno Pachinipon Sorkar pen kaching ki kaching Waijiapan Guwahati rong Sopialong DNLA Asong Atumapan Ponpo Cheklo Jon Angbong Monsam pen kaching ki kaching Wai ke patep dab Jiapan si Kabor Ipondo Posi ADGP GP Singh pen Pachinipon Halapu Ferangkia Tumpen DNLA Amaipu Itika Dipusa Cheparjan Musprang Apan Karjupon Ahut DNLA Asong Along Bang Faroke Thomso se Armu Oksodo Lapen Alang Letum Akemang Aputhak Klardak pen Nang Pachinidun DNLA Amaipu Itika Dipusa Cheparjan Musprang Kongchonbang Pritomjit Jikdung Cheparjan Kalao Dimasa Kusari Additional Commander-in-Chief Judison Haflongbar Cheparjan Amerika Dimasa Kusari Atumapan Pini Dhansari Alongpen Assam Education Minister Renuch Pigu ADGP GP Singh Karbianglong Thomas Council EM Prodip Dipusa Lapen Rong Arada Tumpen Bangethom DNLA Okchumpran Asong Hongke Bangatumapan Dengponsi Guwahati Rong Supialong An Pontangdo গ্ৰাউণ্ড ৰুটটো কেনেকুৱা হ'ব যেনেকে আমাৰ মাননীয় মন্ত্ৰী মহোদয় কৈছে এতিয়া কোনো তেনেকুৱা শৰ্ত নাই এতিয়া আজি তেখেতসকল ওলাই আহিছে ওলাই অহাৰ পিছত আমি তেখেতসকলক আজি গুৱাহাটীলৈ লৈ যাম তেখেতসকল গুৱাহাটীত গৃহ বিভাগৰ মুৰব্বীসকলৰ লগত আৰক্ষী বিভাগৰ লগত ৰাজনৈতিক নেতাসকলৰ লগত বহিব আলোচনা কৰিব তেওঁলোকৰ কি কি ইস্যু আছে সেইটো বিষয়ে আলোচনা হ'ব আমি মুক্ত মনেৰে এটা আলোচনাত বহিব বিচাৰিছোঁ ভাবোঁ যে ঠিক তেনেকৈ আমি আগবাঢ়ি থাকিলে এইটো খুব সোনকালে মানে আমি ভাবিছোঁ 15-20 দিন এক মাহৰ ভিতৰত আমি ফাইনেল কৰি ল'ম আৰু ইন দ্য মিন টাইম আমি তেখেতসকলক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ এই মাহত যিটো তেওঁলোকে চিজ ফায়াৰ ডিক্লেয়াৰ কৰিছে আমিও আমাৰ ফালৰ পৰা কোনো অপাৰেশ্যন Dipupen Anderson Bay News 7 Notice Karbi Eastern Association Dolamara Branch Atumpen Pater Piponsi First Dwar Baguri Youth Conclave Surihini Ra Inquiry Si Anangkana Farman Padupol First Dwar Baguri Youth Conclave 2021 Puamai Karbi Eastern Association Dolamara Branch Atumpen Pater Piponsi Mai Padupol Bangso Mailong Atipik and Ponlake The role of youth is dissemination of education and youth against drugs Patipi and Ponsi Mai Pamanpon Bangso along Karbi Eastern Association Amaipu Simian Rongpar Alhi Sarpo Amanpen Chetongdun Anparta Bangso along Karbi Eastern Association Abidisar Laichan England Assistant Professor Montu Togbi Assistant Professor Krishna Rongpi Rowelson Rongpar Nivina Pangchopi Bablu Ingti Aloni Rongparpi Anparta Penangan Ketekining Atum Chetongdun Bangso along Penangan Arisoy Jangatumapan Pangrumsi Bidi Sore Mate Career Guidance Aputhak Chinki Chetanpon Alui Atumpen Kethan Ponatenke Loke Charlie Anathu Mate Education Anathu Karberi Soy Jangatumta Kupia Potsi Kepa Piu Hupma Lapen Kupi Kosonsi Kecharli Ponang Jima Aputhak Chetan Chemumpon Karbi Eastern Association Amaipu Simian Rongparpen Kaning Jeponke Dwarbaguri Constituency Rongmongbe Block Keparlo Go Primary School Humpharo Isira Huminkoira Isi High School do Lapen
humkep ay sekolah long ke non anta lothan bang abe pendang lapen hum trok sirkep raner kep ay sekolah bang ke lothan bang inwetsi docot lasi lai hui ay sekolah long ta than bang ke pabat ponang je akenang sot lang kusi alang lehin pen ning je pon Pini ladak dolamara la so open stage ke dadi open stage along first work baguri youth conclave dak dolamara KSA branch tempat terpi pensi la bang somai padupono atipi bangke the role of youth is dissemination of education la bangke diploma youth against drugs so atipi se somai long bang paro thom so se da exam my students tu manju tong dun no la pendak mesen speaker do menet an ko nang la family fan na me bini la bang so mayo nang hang pen posi tindang istong dong no la sila bang so mayo long itum abisi RD di ban mangala han lo pinanga na dak romo me block arlo sila dor bagut me kapuri lo la sila romo me block arlo bangge LP school 121 lo aso 121 LP school along bana bangge long ke school bangge induta teacher be लाइफ में के 98 स्कूल में के दा सिंगल टीचर में दा सी के बांग जिला में बहुत लहाय अथिपी एन बनबेन आंसोंग नो अनि तुम कचसोंग मजी पनमे की तुम चपराय पल्लो लापेन के पेन पु मीडिया जिबु बेन करजु जे ला मालासी हाई स्कूल बनोंदा प्रोविंशियलाइज पन पेला आंग बंग हो दाकला रिचर्ड टॉक बिसार पेन एदा का एमएससी लोकल एमएससी पेन ला बांगसो मालासी हाई स्कूल अफान बंगे प्रोविंशियलाइज नंगजिबु पेन आलो तुमे पाली फोन लो पुसित अंतिम अर्जुन नो लापेन आलो तुमे फेगों लो तुमे दा कुपिने isi hini ladak la pini kicok dun necot la pesom dolang besi tum arjuna ladak la mala CLP school high school la penke jo prajana mange kudam English high school la duita bangke la aninkan nong pini ne mateme la provincialize ekalong isi hini apon skill dam ditok dukok pena posi ladak bangke provincialize on pedet posi jo kono la sike bang dilang bangke aso provincialize ekalong ki balut pon pen dak high school ki do bangke nang sot posi sarkar tum chiklem sote mesan bisi mili nang tum posi Kaziranga pen Andrew Hamse ni 7 notice Surbothar MSC constituency ardo paklangso nongban along inut arta ke ongasar pi keso ke pangji penajo kerap kachora Surbothar MSC constituency ardo paklangso nongban Ramnat Kathar arong amekar inut arta ke do asar pi katuing tipi alangli arta nengkan troksi kebra pli an do tangdo alangli keso ke pangji penajo non ke kesong thek teklo Hospital Penchenglok Penangan Sega Chilang Adim ke Alangli Keso Chilang Damdo Bonta Non ke Akhi Adat Kadure Penajok Alangli Keso Kache Paklang Dam Japhan Anta Akhi Adat Avedadlo Ke Pachini Ponaten ke Surbothar MSC Constituency Lake Karbenglong Termas Council EM Jogot Singh Inti Amethang Ahawardo Bonta Alangli Non Puar Nyanta Ahem Humri Damdelang Pusi Pachini Pon Lasi Alangli Kerap Kelong Jiapan Karbenglong Termas Council CEM Tuliram Ronghang Anparta EM MSC Tumaphan Chuneng Ripon Alangli Tumpen Kachipipon Bank account number lake 39021848200 IFSC code SBIN 0002028 Anparta Alangli Phan Kejoy Kepen Kahumri Damlong Jiapan 9365474021 a number Chipipon Aprang si News 7 North East kelang arat tumphan karton pipa jerk lo pini lagay nili ladak 22 nong Surbothar constituency along sidolo dak nong wan paklang so lo si nili tum ladak kiwang penang tumphan ke paklang pon kang tung abang ke lahen lo ele tum angjir inut kiso det ajoksi nili tum ladak wang pen kado kawe through media hoi penang le tumphan kado kawe ke thik ding dak em pen cheklok si em tumphan alang le tumpen kachuning rui Jialam do pena joksi alang le tum nile tum phan nang phaik lo nang phaik nang ko kathi bang ke alang le tum tamela puson ki boy det ki duk det pena joksi kadok ave phirang ke tum phan pha pensi kado ve ke thi ke ding tum phan ke rap ke chu hang ji ning ke hang pensi alang le tum nile tum phan nang phaik lo lasi kadok ave ke thi ke ding tum tame alang le tum phan la puson ning ke me ning ke do tum alang tum phan ke rap don ji phan ning hang le putang te na tum nang hom ri pen alang tum phan nang rap don ik tame pima alang li labang so ke so pen kachipe media phan ke ning hang piklo
alang li me thang jungjung se tami chibor I o lo la pen ka do ka ve hemasor puriar tom an se tami bor I o lo te pon se tami alang le tom lo ka du re ke do kok pen jok si alang le tom la puson pini apo an tami ing thu plut ke thek pon pedelo la si ka do ka ve ke thek ding cmem tom pen la puson nang chirap don pen la puson chitu don pen le putang te alang tom ning ka che bang ke la hen lo je alang le tum la bang so angjir pen cheng lo la bang so alang le ki so de bang phan ing thu pon plut ji la pen unji pusi alang le tom ning ke the pan si ka do ve pini ne tom phan nang hang pon ik lo la si non alang li phan e tom lang pon sinang le tom pen nampak lang po kamera person hin pen lapu alang li hen lo ke so bang ke alang li ke ठीक लाख 2 लाख हजार लो असिला बांसो के सोजिया अपन तमे आलांग ली लपुसन अपुरिया तुम तमे लोंगले के थे तान पेन लोंगले के जोर पेन बा तंका लपुसन सकरी के दो पेन लहाय तंका पेन लपुसन सी आलांग ले फन के सो पे मेदम जी पोया बang के थेक थे लो लसी का दो वे काउंसिल के चारी सी एम तुम तमे आलांग ले फन लपुसन कांगजिन सो पे क्लांग पेन आलांग ले फन से तमे लपुसन राप पुसन ते आलांग ले तुम alang le kai long se tame lapson ning kang sam doji la pena puriar tum do an se tame ning ing sam ponji pusi alang le tum ahin pen tame ning chi thepon lo Bokajan pen health han sakira pen bude sorteron News 7 Northeast Paklongka Multipurpose Cooperative Society Lem Salon Annual General Meeting mate AGM amai ke padubon Korkanthi MSC constituency angkang Chitia Chiklo ni phaing koira player ni Paklongka Multipurpose Cooperative Society Lem Salon Annual General Meeting mate thi hek pen AGM ningkan nesek pen kaching thurponji aputhak maikang nipon bangso mailong mai kacharipon maipu Paklongka Multipurpose Cooperative Society Lem sa chairman Samson Inglang rahin pensi mai charipon lapen Paklongka Multipurpose Cooperative Society Lem sa chunbang Biren Singh Tarwa hin pensi alhui ke pachania por enpon bangso mailong alhui aman pen observer Harvey Tiranpi observer Jubaras Thousand Senior Inspector Ordinator Sub Register of Cooperative Society Holiram Temung Paklongkam Sorkari Gangbura Bodon Chandra Taro Sorkari Gangbura Potmaronghang Karbirong Asar Amai Pen Sukur Singh Tokbi Internal Auditor Sar Singh Terang Dilip Terang Anparta Shareholders Atum Chitongdun Paklongkam Multipurpose Cooperative Society Lemsa Chairman Samson Ingling ahin pen nang kapachini donatengke kedam tangahut sang kerosene kepali ansetame rong asora phansi ron pondo lapen non puthot aning kansetame lapuson sik klempon bompo pusi alang lihin pen pachini pon lapen bang somailong pache parai pon lake non kebangji arni pen hanso tharmit nempo anparta kapre saikatiki ason hai hui lem salong kaching thorpon awar sai long pon popusi bang somailong cheparai pon ini itu aningkan bang son tak taksi government arona ting pen bang so ningkan isegamai bang so parlo kamem pon pon si ini kopai kemi ni tum ka do kawe ikite than pete ton pen si bang so society ko son si aprang kang thur ponjima paso puthap ni tum singkite than pon lo pen insam jin pen sila bang so mai ini pichun lo pen ni tum jasemet pet non ki bang jilong itum ko ansi government pen itum hanang kirap ma lan thak itum rat mate mithang ra long ki pali eji ba arona teng pen ko son si rata tum kilong nang ji ma kinang sot ma lahai ni tum pinia mailong tam chingwai pon lo Sambilang sopen lombo morning T News 7 Northeast Beskar Biangno Credor Bhartia tumben Ferangke amai ke padupon Imlam Lumphoi pen Provincing Maslayatum Akejapen Pining Lethota Beskar Bianglong Amri MSC constituency ke pardo Sowayalong non kebangji Preya Cheklo ni phai trok CR ni pen Phaikuni ni phai ke thom arni an Winter Football Tournament kibi ponjia phan Ferangke amai ingnipon Labangso Football Tournament kibi ponjia long Tambeng Ramphan Sorsa Morsa Kavidet Japhan Pini Ferangke amai long pen pangdapon Lapen kaddo kawe Assam Meghalaya Anparta Karbianglong ke do anak club setame kacepate dunjia phan alang letum pen chupapol Amria Habar Aradatum football ke pathu aning ke hangatum dopik Lasi labang swalong kreda bharti pen setame football ke pathu neng ke hangatum aphan aning rongponsi labang swasai dengpondo Nilitum labang so press meet kibi ponang ko la bangke kewangji
निफाई थ्रक्सी नीलतुम क्रीडा भारती वेस्ट कार्बी आंगलं डिस्ट्रिक्ट कमिटी हिनपेन उमसाई पाथु अक्लामलंग नीलतुम फुटबॉल टूर्नामेंट की बिपन किसिक दु लसा बांगसो फुटबॉल टूर्नामेंट अलंग आसाम मेघालय खेलारिया करते मते का पाथु अबांग फु आं फितु सामे नंका चेपाते मते नंके जॉइन नुजे फासे नीलतुम चुनिंग रिलो हला बांगसो के पाथु अलंग लागे सुपिनसो देट कली सोआरलु तुम हसामे नीलतुम किसिक पोंदो लसे सोआरलु तुम सामे लबांगसो फुटबॉल टूर्नामेंट अलंग नंके जॉइन नुजे फासे नीलतुम चुनिंग रिलो अपेन हला बांगसो फुटबॉल टूर्नामेंट की बिपन लागे नीलतुम क्रीडा भारती वेस्ट कार्बी आंगलं डिस्ट्रिक्ट पेंसिल तुम की बिपन लसे पेनेंगन के इंगदेंग हिनीलो लसे उठत अनिकान मांगस्तानिल तुम बांगसो क्रीडा भारती पेन लसन के पाथु नाथु के पछि हुंगपन जे फानिल तुम बरिपन लसे हलाबांगसो के पाथु अलंग पिनी नील तुम ला प्रेस मीट हुई पेन सामे नील तुम प्रेस मीट की पिनांग को केला हेलो ला पेन नाले तुम लाबांगसो टूर्नामेंट अलंग नंके जॉइन इन वेग जे फानसिनिल तुम आहिन हिन ला खेलारिया करते तुम फानसे स्टामे चुनिंग रिपन लो ला पेन हलाबांगसो टूर्नामेंट अलंग लाके फर्स्ट प्राइज के एलाक ला पेन आदुनथु अनंग एला बांके सुरी फोके ला पेन सोरलु तुम सामे नील तुम हलादा किसी के दांग पंदो लसाला सो अतोना मेला ना चेपाती नु जे फांसी नील तुम सोरलु तुम अकोटे सोरलु इंजी तुम सामे चुनिंग रिपन काडो Umpanay pen munikin phangcho News 7 Notice. Inya gerta pansikan tonilo kato.